Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fodewoto 20 januari na Hotel Torarica, presidenti Santokhi nanga kompe presidenti Bolsonaro fu Brasil kruderi o fa fu meki a stinga wroko makandra fu den tu kondre kon moro bradi, moro dipi, moro hei. Wan papira di meki makandra pristeri fu marki a momenti disi. Presidenti Bolsonaro e lusu go na Guyana fu siti presidenti Ali Jannah. Sranan, Brasil nanga Guyana meki mofo fu no lasi ai a tapu makandra. Den e tan hori pikin finga na ala ten, consultatiemechanisme den kari en, fu iniwan sabi pe a trawan e poti en futu. Ministri Albert Ramdin fu Bebes ferteri o fa prenspari a fersi fu ala dri kondre ben de na talmenti. Na presidenti paleis, presidenti Santokhi fodewoto 20 januari kisi hei fisiti fu Guyana presidenti Irfaan Ali nanga Brasil presidenti Jair Bolsonaro, di ben doro dya fu kruderi prenspari a fersi di mu opo den dri kondre moro hei ini a konten. Brasil sma di e libi ini Sranan wakti den presidenti nanga fraga mekmeki opo di a e rei kmopo fu Zanderij kon na foto. Di presidenti Bolsonaro doro Srefidensi pren, a dyen Brasil di e libi dya de meki nanga den presidenti. A dyeri grun fraga fu Brasil ben wai na oto nanga sma anu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.